Muito, muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia tudo cabo-verdiano. E nu sta li ku Nico Alvarenga. Alvarenga sta no live ku mi hoje. Hoje Nico sta faze live. Aí el é convidado. Então, nu tene, nu tive de repara ki diáspora precisa de veículo pa resolve txeu, txeu problemas de diáspora e também pa ter um serviço que diáspora ta precisa, principalmente na área jurídica, na tribunal, na casamento, na problemas que imigrante tem dificuldade, nunca tem representante, porque nunca pode ser no estrangeiro, foi advogado na Cabo Verde, ah, no nosso processo não, não fica, quer dizer, você chama no telefone que não funciona, e processo que tem 10 anos, 5 anos, outro que te resolve, você perde seu dinheiro, você tormenta, você irrita, você estressa. Então, Alvarenga também fala sobre o processo de serviço, na onde que a melhor forma de resolver esse problema que o imigrante está sofre, porque não está fora do país. Alvarenga, e pode fazer a apresentação, mas boa que ser apresentação. Não, sim, provavelmente está toda semana ali, às vezes todos os dias junto com o bom. Ok. Então, fala, Não é diretamente ao assunto, mas o tempo hoje é pouco. Gente. Nós compartilha com os imigrantes tem que andar com seu próprio tempo. Alvarenga, no tive te repara que imigrante tá passa dificuldades na resolver seu questão que nunca tem solução na Cabo Verde ou nunca tem, nunca não teve representante que está vivendo na diáspora para defender ou para ajudar a resolver nosso próprio problema, que é pessoa capacitada naquela área, consultadoria, pessoa que está que tá, que tá defendeu na Cabo Verde, que nem se viaja, que ele advogado estava conche e tá tá leva processo, tá acompanha e a boa no estrangeiro sempre cansa a cabeça. Botei um alguém junto, vou te chamar um qualquer hora, através do Facebook, através do telefone, através do WhatsApp. Alvarenga, o que você está falando sobre isso? Ok, Alex, hoje me percebi, né, pouco tempo ali, um dos grandes problemas que imigrantes têm é falta de informação na matéria jurídica. Ou seja, imigrantes podem ter uma série de direitos, ou esses direitos podem eventualmente ser violados, mas esse sabe exatamente quais caminhos eles podem percorrer para resolver os problemas que eles têm. E a ideia surge de prestar um serviço de informação jurídica a partir de diáspora, que tá, consiste no seguinte: pessoa abre um, portanto, um espaço, um meio de contato com pessoas, e pessoas podem contactar, e a partir dali, a pessoa tá, coloca problema, qualquer questão que tem, e então hoje, junto com aquela pessoa, quais caminhos, tá, procura entender quais caminhos que seria melhor para resolver aquele tipo de problema. E problemas, se mais está falando, é para aquilo que ainda percebe, eu, como alguém teve experiência como advogado na Cabo Verde, e teve clientes que é imigrantes, e já então consegui perceber, mas imigrantes está, têm estado a ter problemas sérios em relação a questões jurídicas. Em primeiro lugar, repara, imigrante está ocupado de fora, está de fora, está tendo esse trabalho, está tendo esse afazeres e quando estava para Cabo Verde, só tinha pouco tempo para resolver questões lá. E em relação a ter essa possibilidade de ter um contato, alguém que pode explicar o que que, em relação a, você está falando hipoteticamente, em relação a caso específico, quais caminhos que ele deve adotar para melhor resolver aquele problema, acho que está resolver bastante problemas que está afeta a diáspora. Questões de natureza, direito de família, por exemplo, divórcios, questão de pensão de alimentos, guarda de criança, autorização para viajar, em relação a Cabo Verde, por exemplo, questões de propriedade, pessoas que têm propriedade, propriedade, por exemplo, tem necessidade de dividir propriedade ou então reivindica a propriedade, quando a propriedade está com outro alguém e a pessoa que é próprio proprietário quer se propriedade de volta, a questão de ocupação de casas, por exemplo, tem imigrantes que têm ten ses prédiu ou kaza ki es ta aluga, mas pesoa pur N razons ta dexa di paga-s ses renda. Nton es es ka ta sabe mo ki es ta rezolve akilu i txeu bes isu ta da problema. Odja, só un episódiu, tevi un sinhor imigranti na Suísa i tinha un algen ki staba na se kaza txeu tenpu ka sa ta pagaba el renda, mas sinhor dja staba ku sertu idadi, mas di 60 anu, i e bai fla, nau, mi ten ki rezolve kel asuntu. So ki e ka utiliza midjor meiu, e bai e ba interpela kel pesoa, kel devedor, kel se inkilinu, i inkilinu da-l má resposta. I el fika aburisidu, ke ki e faze? E panha pistola e da tiru, e mata kel pesoa. Odja ki problema ki entra nel. Ou seja, é ka, às vezes pessoa ta tenta resolve o problema ka di midjor forma. I tendo possibilidade di, portanto, explica pessoas quais caminhos que pessoa pode utiliza, acho que ta encurtaba caminho e ta resolveba bastante problemas. Sim, Alvarenga. Alvarenga, ten un kiston muitu inpurtanti ki e ta djuda propriamenti instituison na Kabu Verdi a trabadja midjor. Pur kauza, un juiz na Kabu Verdi ku un advogadu na Kabu Verdi, juiz e ta sta na tribunal, prublema é na Kabu Verdi ten ki rizolvedu é na tribunal, ma é ka é ka tantu nisisáriu o é ka un é ka di nisisáriu, é ka é ka requirement ma ki sta fla nis i i bu ki ta exige pa ten advogadu na Kabu Verdi. É li ki imigranti imigranti sta dizartiadu, imigranti sta dizorientadu, imigranti ka tene konhisimentu i informason di lei, e ka sabe modi ki sistema ta funsiona. Imigranti ta sta na stranjeru, el ta el foku di imigranti na stranjeru é trabadju, família, se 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 konta na stranjeru, se tudu, porque na stranjeru anos é super okupadu. Ma ora ku ten un prublema na Kabu Verdi, bu ta ba djobe un advogadu. Mo ki es ta faze, Valenka? Es ta faze si, es ta panha tilifoni, es ta txoma-m, Alex, N sta meste un advogadu, bu ka konxe un advogadu, keli, kela. Gentis, keli sta eradu. Sta eradu. Nu sta ta trabadja, nu kre ba lua na bisikleta. Kel-li ka ta funsiona. Purki é ka mi, é ka otu algen ki ta djobe-u advogadu. Nton, si Alvarenga tene es prujetu, dja el analiza-l, el é konxe lei, el studa, el é advogadu, el ten konhisimentu, el ta faze live na CV Diáspora, el ten un rostu, tudu algen ta odja-l komu un algen idukadu, un algen izenplar, un gaju ki ta sta konstantimenti ta trabadja, un advogadu pa tra tenpu, ta ben fai live tudu dia, é amor a Kabu Verdi. Nton, imigranti prisiza di un algen ki ka so di ten konhisimentu di lei, mas un algen ki ten ki ten apegu a família, algen ki ten apegu a povu, algen ki ten afinidadi ku kel ku, ku diáspora, porque agora ki diáspora ten Pur izénplu, kel sirvisu la ki bu sta ta ben aprizenta, ki é 1 di janeru, ku fla pamodi ta ben aprizenta kel enpreza ku nómi, ku tudu koiza, di un manera strutural mésmu, ku orgonograma i tudu más. Nton, kuzê ki ta kontise? Juiz na Kabu Verdi ta trabadja más diskansadu, tribunal ta trabadja más diskansadu, purki nu ka ten prubléma di nos imigranti nu sta preokupa ku juiz, dja nos preokupason é Alvarenka, purki el sta na diáspora djuntu ku nos. Alvarenka, kual é fasilidadi i asesibilidadi ki algen ta pode txiga na bo i na undi ki normalmenti advogadus na Kabu Verdi, pa spiriensia propriu, bu ta txoma, es ta txoma-u só ora ki é pa-u paga-s. Nu ten un prublema ku kel-li i nu ka ta ten konhisimentu di kazu na undi sta. Es ta fika só ta da-u pa li, ta da-u pa la i txeu algen dja faze ti kamizola i txoma advogadu di tag. di advogadu di ladron. Nton, jenti, es prublema li ka kel-li ka sta na obra. Gosi nu tene Alvarenka li. Alvarenka, kuzê ku ta fla-nu sobri asesibilidadi i viabilidadi di algen konsigi txiga na bo i faze es sirvisu o es soluson? Izatu. Odja, primeru lugar, sima dja bu rifiri, mi sta li permanentimenti, nha kara, purtantu, é konhesida através di kel kanal li i tanbe di otus meius. Então, pessoa pode contactar através. portanto, de contactos que depois N ta ben disponibiliza e pessoa ta contactando e o contacto ta permanece sempre aberto e a pessoa, na hora que tiver alguma necessidade e quiser aquele tipo de serviço ali, no caso, que é informação jurídica, está completamente disponível para isso. E hoje, vou referir a uma coisa que foi que é interessante, que é o seguinte: em relação a, portanto, a trabalho e maneira como alguém pode encarar trabalho. Hoje, o trabalho de advocacia é um trabalho que me dá o prazer, por quê? Porque mais satisfação é a hora que hoje cliente satisfeito. Isso independentemente de recurso que aquele cliente tem em termos financeiros. Deixa eu dar alguns exemplos. Hoje, teve um, isso ainda na Cabo Verde, um rapazinho de 20 e poucos anos, 23, 25 anos por aí, ele estava preso preventivamente por um motivo que estava preso. Mas só que repara, só por estar preso, o Estado tá, aplica a lei, mas às vezes também o Estado tá, exagera na aplicação de lei. E o que que eu quero falar com isso? É importante a atuação de advogado. Por quê? Porque mesmo que alguém tenha infringido uma norma, tenha infringido uma lei, ele continua com direitos. E naquele caso concreto, foi interessante por quê? Porque aquele jovem, ele estava preso, depois tinha sido nomeado até como advogado oficioso de ser, e quando esse processo, logo um dia já tinha expirado esse tempo de prisão preventiva. Logo, ele tinha que estar na rua, tinha que ser solto. E quando impede-se habeas corpus, ou seja, que um requerimento para soltar, que o juiz imediatamente solta, e fica, hoje fica como se fosse uma criança tão feliz que e que essa felicidade é algo que eu estou a mas vale a pena e trabalho, ou seja, hoje é uma situação que a pessoa, por exemplo, tem esse direito violado e reconhece e hoje há caminhos que pode resolver aquele problema de ser. Um outro exemplo, teve um pessoa até pode falar de um nível já mais elevado, muito mais elevado. Ele trabalhava numa empresa, a empresa despediu. Só que despediu de forma irregular. Mas a empresa entende, mas ele devia despedir ele, não fala. Mas não foca na imigrante, não foca no problema de imigrante, por não, causa você também fazer um serviço para imigrante. Que não é foca na coisa de lei de Cabo Verde, porque. E coisa que tive te repara, Varenka, muito bom que você está explicando. Coisa que tive te repara é que diáspora, por exemplo, que ele é uma coisa que hoje. Que alguém já chamam para modo, por exemplo, se filho já comete um crime na Cabo Verde. Mas modo que te pode ajuda se filho sabendo que ele tem dinheiro de paga um advogado. Mas que tem advogado para fazer esse serviço. E te chamam. A hora que chamam para que ele para ajudar com um advogado, a mim também são nas mesmas condições que ele. Então, o que é que te acontece? Sabendo que é bom você na diáspora, você tem aquele acesso e você tem conhecimento e experiência e você sabe como que aquela instituição lá tá funciona. Porque você tem que... Exato. Olha, só naquele ponto ali é de fundamental importância, porque grande problema que tem às vezes é justamente uma espécie de fazer um equilíbrio entre aquilo que pessoas na diáspora pensam e aquilo que é funcionamento de coisas lá na Cabo Verde. Portanto, que tem uma sintonia, ou seja, pessoas pode imaginar ou te imagina, mas coisas deve ou mas funciona de igual maneira. Por exemplo, seguramente nos Estados Unidos tem regras que é muito diferente daquilo que é regras lá na Cabo Verde. Mesma coisa no país de Europa, qualquer um. E como a pessoa só está vivenciando naqueles lugares, às vezes é necessário, por exemplo, explica aquele primeiro ponto, que Ka ta resolve, por exemplo, problema ka ta resolve da mesma forma que e podia resolver el lá onde que está. E naquele caso concreto, em relação a Cabo Verde, resolução tá, sigue que as regras específicas, há necessidade de explicar a pessoas e para pessoas entender, até para hoje, portanto, se tá vale a pena ou se tá vale a pena, quais caminhos que pode ter. E naquele sentido que está de fundamental importância aquela informação para explicar a pessoas claramente o que é possível. Eli, e quanto à viabilidade, que é disponibilidade e viabilidade, eficácia, utilidade, para modi que alguém tojal na bo para conseguir ter aquele serviço, mo que acesso a bo. Porque o que acontece, o que acontece, não tem um problema que nós, alguém no estrangeiro, nunca tem acesso à viabilidade de aquele alguém, nunca tem facilidade, você toda, nunca tem facilidade, nunca tem disponibilidade de aquele alguém, nunca sabe, fuso horário, é tudo diferente, alguém é menos responsável, um advogado está na festa, Cabo Verde, tudo coisa na relantim, tempo tá passa, é aquele que é viabilidade, gente, acesso a um alguém, é disponibilidade a um alguém, é eficácia que aquele alguém pode dar, porque é uma palavra vasta. Agora, o que você está mostrando, Alvarenga? O que você está mostrando é que qual é o modo que alguém tem acesso a tudo esse é a boa, não onde que não sabe que nunca não tem nenhum advogado na diáspora, se não tem escondido e alguém que até sabe, e depois nunca vou falar na diáspora quem é Alvarenga na profundidade, porque alguém está como um apresentador, um gajo educado, um gajo aquele. Então, mostrando a viabilidade que você tem para esse serviço, para o desempenho. Em primeiro lugar, em termos de possibilidade de contactos, quando estiver tudo pronto, então deixa disponível contacto e pessoas têm tudo possibilidade de contacto através do telefone, através de outros, de redes sociais, de outros meios de contacto. Em relação a aquilo que me pergunta, em relação a aquilo que eventualmente quem faz ou me é, queria um outro, portanto, além daquele facto de estar, normalmente estar presente ali, e antes disso já é formado na direito, um advogado, e então exerceba, portanto, aquela profissão. E exercendo a profissão ali, também você aprende teu coisa, você aprende como você contacta diferentes tipos de pessoas e pessoas com mais diferentes problemas possíveis. E estando ali, você, a aprendizagem ainda é outra. Como você hoje, além de daquilo que você sabe, a necessidade de conhecer também a realidade de pessoas. Por quê? Porque conhecer a realidade de pessoas para que nós mesmo linguagem para nós poder entender companheiro. Como que até adianta, bobo fica a falar num tipo de língua como você costuma utilizar a expressão, né? Volta fala na voz do povo. Se você conseguir coloca linguagem de forma que aquela outra pessoa te entende, nós que até conseguir comunicar. Acho que o principal nesse ponto ali é procura aquela possibilidade de comunicar que pessoas que do lado te entendem, companheiro. Portanto, a pessoa está tendo um problema, às vezes a pessoa nem tem total noção do tamanho do problema que tem. Então, tecnicamente, bom, tem que matar pontual. Hoje, que ali pode ser assim, que ali pode ser assado. Então, você mata pergunta, você mata esclarece de melhor forma possível. E isso, em certa forma, algumas pessoas. Outras, não. Outras já têm problema mesmo. Tem problema que essa da CRE vai soluciona aqueles problemas. Então, tanto uns quanto outros, alguém te disponibiliza, te disponibiliza contactos, termos de telefone, termos de outros meios de contato de redes sociais, e que a pessoa pode mandar mensagem e alguém te comunica E ta ta prokura ntende kual é ki é problema spesífiku di kel pesoa i kual ki é enkaminhamentu ô enkaminhamentus ki ki pode ser más adekuadu pa kel kazu en partikular. Sim, Alvarenga, agora nu sta kuazi na reta final porque é só um pré-informason di bu projetu ki bu tene i bu ta pode fla-m ki impaktu ki ta ten pa diáspora i pa famílias ki sta na diáspora pa resolve problema na Cabo Verde em kazu jurídiku? Pois, repara, um dos grandes problemas que pessoas têm, tanto ora ki bu lezadu na bu direitu, ora ki bu ka konxe bu direitu i bu perde direitu, é impaktu enorme em termos económicos. Imagina si bo bu ten un propriedadi ki bu perde kel propriedadi, quer dizer, kela é un prejuízo em termos económicos. Imagina si bo bu ten un determinadu direitu, bu ka sabe mo ten el, i dipôs bu ben sabe ma bu tinha un determinadu direitu, ma bu perde purki mo bu ka konxeba, bu ka sabia. I isu ta kontise. Xa-m da-u izénplu. Ten regras em relason, spesifikamenti é un kuza ki ta toka pesoas ki ta ki teve na diáspora ou ki é imigranti inklusive, ki é kistão di nasionalidadi. Ten regras pa akizison di nasionalidadi. Mas si dentu di un determinadu períodu bu ka rekeri kel direitu ki dja bu konsigi, bu ta perde. Bu ta perde. Tevi un pesoa pergunta-m a respetu disu, pesoa dja tinha tudu rekizitu, ki era tempu, mas kuandu e ben prokura sabe, dja dja pasaba kel tempu minimu ki e tinha ki utilizaba pa rekereba. Ou seja, há necessidade de bom bu sta más informado, portanto, bus informação em relação a bus direitos. Bu pode ter um direito e ta perde. Ta perde se bu ka tiver informação. Ma ten un koisa inpurtanti, é ki abo bu ten un vantaja, abo é un advogadu porta abertu, rostu di diáspora. Abo é un advogadu ki ta sta konstantimenti ta traze prugrama i ta konvida otus algen, até advogadus dja bu traze, dja bu traze jurista, dja bu traze analista, dja bu traze tudu tipus di algen, ti prizidenti di repúblika atual dja ben live ku bo. Nton, diáspora kabuverdiana, anos nu sta ku un lek, lek é falta di konfiansa na kenha ki é pa nu poi un kazu pa resolve-nu prublema. Purkê? Repara bu ta odja, abo ora ki bu ten un kazu, bu pode fala pa kon ki bu pasa informason ki otu algen ki talvez ki tene o mesmu kazu, ki e ka sabe modi ki el ta rezolve, na undi ki el ta djobe-l, el ta pode ten konhisimentu, el aprosima. Porque abo é apresentador di un prugrama, abo é apresentador di un kanal. Abo é ka un advogadu di fatu fitxadu dentu di un gabineti. Nton, kuzê ki bo bu tene na mon, komu un advogadu i komu meiu di komunikason, bu ta sta na tribunal di povu tudu dia. Abo bu ta obi algen, sima kriolu é mandador di bo, kriolu ta ben di li, ta ben di la. I dispôs nu tene famílias ku prublémas, kel é sirvisu ki N ta fla-u, ki sirvisus ki bo bu ta bu pode faze. Kazu di kazamentu, kazu di divórsiu, kazu di eransas, kazus di mininus ki ti pode ben pa stranjeru ki é pitison, kazus di skóla i di prublémas, kazus di ten várius kazu. Na ki nível ki bu kazus más ta ser más fásil di rizolve si koma bo dja ten spriensia del dja é diferenti ki un krimi di omisídiu. Sa ntende? Bu pode fala-nu sobri kel-la pa nu sabe? Pois, odja, un dos, di entri kes várius ki dja bu lista li, questões familiares, direito de família, divórcio, reconhecimento de união de facto, questão de ação de responsabilização parental, por exemplo, pedido de pensão de alimentos, guarda, pedido de autorização, por exemplo, para viagem. Um dos que esse tipo de coisas ali é relativamente. é, pode fla, nem é tão complexo. Agora, o que te torna mais complexo isso é o seguinte, é que muitas vezes a pessoa que até sabe para que porta está bate. É que até sabe, portanto, hoje, em relação a divórcio, por exemplo, o divórcio, que pessoas, por exemplo, de casa na Cabo Verde, está num outro país, casado com outro, alguém de um outro país, ele é que até sabe por onde que está divórcio. Se é divórcio da Cabo Verde, se é divórcio onde que está, no país de outro alguém, até porque em relação a determinados direitos, tem algum tipo de regra, claro, que te torna um pouco mais complexo. Não está falando. Até para jurista, imagina para uma pessoa comum. Então, por isso, que a hora que se a pessoa coloca a questão, aí o Tabata orienta, ou pelo menos te informa, quais caminhos que é melhor para resolver aquele tipo específico de questão. E acho que informação tá faz com que você reduz a distância e você reduz custos. Você tem menos prejuízo, pelo menos você minimiza o máximo possível eventuais prejuízos que tem. Em todo sentido. Em todo sentido. Exato. Aquela que o objetivo, então a ideia é colocar à disposição aquele serviço de informação e a pessoa está contacta e ela recebe informação específica em relação àquele caso que tem, que ela gostava de tentar resolver e está com dificuldade em resolver, alguém está procura hoje quais caminhos, quais alternativas, quais portas que deve encaminhar para ele para resolver aquele tipo de situação. Então, aquele que é o objetivo e ideia é, logo no início de ano, ter tudo estruturado, tudo pronto, e pessoas que quiser contactar, que tiver algum tipo de questão... Ali um caso, assim, de senhor que fala, estou mantendo o terreno, ainda tem mais de 22 mil metros quadrados. Agora, Alvarenga, chama naquele senhor ali. Uhum. Tem como de atualizar seus documentos e proteção de ser tudo e arquivos ou modo se dossiê que já é roubado que ele que tem. Coisa que te acontece, a bobo tem terreno. Alvarenga, entende? Ah, que chama Amadeu Dias. Amadeu Dias. A bobo tem terreno. Mas agora que tem um advogado, que paga um advogado, para dar andamento na todo o processo de documento, de ter um arquivo de documento, que aquele advogado está lá para representar ou não quer caso, a boca tem que ir à briga. Aquele advogado que ao pagar-se 22 mil metros quadrados é terreno tamanho. Então, paga um 100 conto ou 200 conto para alguém fiscalizou, controlou, é papelado, é de negócio, é tudo, significa que você teria descansado e você tem aquela riqueza que milhões de dinheiro que tem lá se lá. Você entende, Alvarenga? O que é que está falando? O que é que te aconselha aquele senhor Amadeu Dias lhe ensina? Não, em primeiro lugar, com este caso específico de aquele senhor ali, mas o que você está falando é me gastou mal aquele terreno, mas me tem ainda uma boa parte. Mode que te protege aquele que tem. A minha essa falando não vai luta aquele que tem. Não, aquele que tem terreno é um bem imóvel, classificado no direito civil como bem imóvel, e a pessoa protege esse terreno em termos jurídicos. A primeira coisa que tem que fazer é registrar. Como se você tiver terreno devidamente registrado com o terreno, ele só risco que está corre com ele. E a pessoa pode comprar, mesmo que seja um lote pequenote, mas se você comprar lote, você registra, aquele outro vai registrar para frente, e aquele outro que é dono. Aquele outro que fica como dono. Então, o que é para a defesa, a primeira coisa que está fazendo é registra. Vai lá no cartório de registro civil, você registra, está pondo o nome, e a partir de lá, já tem uma garantia, mas aquele terreno é de bom. Já, mas, aquele, maneira como... Alvarenga, mi ta pensa na servisu. Pamodi, odja un koza li. Ami N ta kridita na advogadu, pur izénplu, mi N ta kridita na bo. Ami N ka ten ki ba kóre tras di koza pa N ba rizista nhas dukumentu. N ta txoma-u, bu ta presta-m kel sirvisu. Advogadu ka ta txomadu sô pa óra di prubléma. Bu ta txoma advogadu tanbê antis di prubléma, ser proativu. Advogadu pode kuida-u di un di un situason ki pode, si bu ka, si, komu Não, anô é nu ka. Por, exato, exato. É que por isso que você está falando em termos de que direito. A pessoa pode ter direito, mas está perdendo para descuido, para negligência e por causa de que as situações que tá acontecem. Por exemplo, dá aquele exemplo de questão de nacionalidade. A pessoa tinha tudo o requisito para ter nacionalidade e perde. Pamodi? Tem um prazo prescricional. Se decorre aquele tempo e que pede, que requerer, pronto, está perde aquele Não, direito. só um coisa, ela assim aqui é mal entendido, assim, pessoal. E aquele alguém que requerer, aquele alguém que é legal, que antes chega atrasado, para morrer que tinha um advogado junto com ele. Ele que está falando, Santo Ministro ele que está falando, que a minha América, Alvarenga, deixa eu falar uma coisa de mim, gente, eles entendem. A mim, um qualquer passo que me dá para resolver um qualquer coisa para mim, que é que é problema. Não tem que ir para consulta em advogado, para em advogado falar, o que é para fazer. Se aquela coisa te deu um problema ou te tem um obstáculo mais para frente, aquele advogado te toma aquele caso, não está pagando. Aí ele está tratando tudo papelado. Por exemplo, na caso de casamento. Na caso de casamento. Casamento é que terreno. A mim casa com americana judeu. A mim para casa aquele. Aí ele leva para ser advogado, trata tudo papel, tudo acordança, tudo coisa. A não simplesmente aquele dia de uma casa que não estava e não estava lugar de casamento. A não nunca tem que trata papel, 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 para morrer. Por isso que não tem aquele grande problema ali, porque a não nunca tem conhecimento de lei, nem dentro da nossa terra que foi na estrangeira. Então, o que é que acontece? Nós, que o senhor lhe tem terreno, e tem, e foi tem mais 22 mil metros quadrados. A minha, na minha opinião, ele deve contactar, depois processos na mão, sem bate tribunal de problema do terreno, para aquele que ele perde, não sei se está luta pelo, que está luta pelo, mas aquele que tem é que pode tomar. Então, a hora que tem um advogado junto com ele, que te analisa tudo o processo, mas que tem ninguém que toma o terreno. Tudo coisa, te resistir ele, te pôr ele em dia, já ele tem esse file, esse file, esse arquivo. Tudo preparado, é que tem que cansar a cabeça. Qualquer coisa que se contactar, para modo de treino que acontece isso tal, aí logo ele te chama, Alvarenga, já que ele queria que ele aí ele está não está dieta, não está descansa, não está só com a nossa família, não está viagem, não está férias, não está fazendo tudo coisa, advogado que ele quer ser trabalho, você entende? O que você está falando? Não, perfeitamente. E que é que, porque pessoas está, isso está reporta para o início de conversa. Papel de advogado. Bom, o papel de advogado é que tem alguém que está falando, não, ele que é criminoso, nunca é que comete crime, então é que também advogado. Algumas pessoas tá pensando assim, uma ideia de necessidade de advogado é que necessariamente pelo facto de alguém já comete ou está comete crime. Ou pode nunca ter cometido crime, mas necessariamente vou poder também ser advogado. Por quê? Por N razões. Por exemplo, vou poder ter alguém vai dar um carro, quebrar o carro. Ou tem que reparar, tem que exigir que reparo de carro. E nada melhor como um advogado para orientar quais procedimentos você adota para conseguir que reparo. Como se o cara adota procedimentos devido, você corre o risco de ficar no prejuízo de carro que quebrou. Ou pode ter uma propriedade, cima que o senhor ali, senhor Amadeu Dias, alguém vai tomar ele. Bom, bata toma, toma, toma parte, parte e até tomar ele por inteiro. E, bom, se com um advogado Não, não tem aquele problema ali, Alvarenga. Não, não tem aquele problema ali na tribunal de um monte de imigrante, família herdeiros, que estava a Cabo Verde também, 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 também um problema que te resolve, está a vender problemas, tá tipo demais. A voi que aquele senhor ali, a você senhor, você tomar um pedacinho, você alguém que é chão que tem coisa de fazer. Então, coisa que é minha preocupação, Alvarenga. Minha preocupação é para o povo entender que agora que chuva está cai. Bu ta uza paraquedas, e paraquedas é guarda-chuva. Agora que ta bua de avião, bu ta uza paraquedas. Agora que ta monta moto, bu ta uza capacete. É que hora que cai, que bu ta uza capacete. É que hora que bu bua de avião, que bu sa djobe paraquedas. É que hora que chuva, dja cama o jogo, você também põe guarda-chuva. Não, você sabe, mas tem um provérbio que está falando o seguinte, mas tem alguém que, a hora que porta de arrombado, que está por a tranca. Bom, que ela já está tarde. Às vezes, imagina, a hora que de arrombar a porta, já para resolver o problema, claro, tem de lá para frente o pode que roubar mais, mas o importante é tentar prevenir para evitar situações mais graves. Sim, ele Alvarenga, não tem duas perguntas ali, sim. Ambrosina fla que e tá depende de advogado, mas Ambrosina que está no início de live, Ambrosina, advogado é Alvarenga, Alvarenga que é advogado e tem um projeto para imigrante. Se você tem algum problema, alguma questão de família ou amiga que você precisa de advogado, a bobo com Alvarenga todo dia, a boca sabia se Alvarenga é advogado. É aquele que é serviço de Alvarenga. Nunca Alvarenga para ninguém, porque Alvarenga é um profissional com ética e moral. Alvarenga que está na basofaria com show-off. Então, Alvarenga se te apresenta um projeto de ser empresa, 1 de janeiro, também com tudo condições para bem apresente. Depois temos um gajo que é e Maldini Pina. Maldini Pina é advogado porque o sistema está bloqueia tudo o terreno na cara. É que é advogado, então contribui para bloquear problemas na caveira. Não nunca está no problema. A não está ali a trazer uma solução que gosta ali, se você tem qualquer problema que é para resolver na Cabo Verde, não tem um advogado frente de boa que está todo dia na live, que está todo dia perto de boa, que dura, tá, já vou familiariza aquele, já vou entender, já vou hoje para uma pessoa que te dá, te dá confiança. Agora você também chama um advogado que nunca vou ser rosto, que alguém está falando para telefone. Não, chama aquele advogado lá para Maribom. Chama aquele, quer dizer, é uma loucura, crioulo gosta de que não. Alvarenga está ali, tá, que é de rosto, antes de ser advogado, que é mostrando como ele era advogado, é aquele que está trabalhando nele, mas nunca trazia esse trabalho especificamente para ele pôr na live. É aquele que Alvarenga falando, não foi não, então tem que trazer para a live porque nós, aliás, não precisa. Agora, Alvarenga, coisa que eu falando que é alguém que tem que inicia a live primeiro, para entender que é bom estar ali para ajudar imigrantes de Cabo Verde, para ajudar a família, para resolver que esse tabu que se acontece. O que eu estou falando? É, perfeitamente. Em relação àquilo que o INCRE oferece, é informação jurídica para pessoas que estão fora, especialmente, também na Cabo Verde, mas especialmente as que estão fora, que têm questões de natureza jurídica, problemas com suas propriedades, problemas com, em termos de relação, por exemplo, tem direito... Eu pedi um contato, sim? Que ele entra em contato com ele depois. E Amadeu Dias. Tá bom, depois eu estou falando, senhor Amadeu. E, então, em relação a direitos de natureza pessoal, por exemplo, em relação a casamento, e relacionados não só a casamento, mas também depois de casamento que ele volta. Isa Alvarenga, o apelido tem um problema, também se me estimou que te resolve o problema. Que ele é só para hoje, problema que não tem para morar, e também tem um monte de alguém para trabalhar porque não sou desorientado. E a mim também, não tem família, não tem bens que não se precisa de um advogado de confiança. E acho que não tem recorre, é bom. Pode continuar, pode continuar. Pois, então, em relação à propriedade, em relação a direitos pessoais, em relação e até outros casos, questões até de natureza de trabalho, de nacionalidade, então, questões mais variadas possível. A pessoa tem um problema, está contacta e alguém está conversa. Está conversa e não tá procura hoje quais caminhos, quais alternativas que existem para aquele caso em particular. Então, o objetivo é aquele, é procurar, de acordo com a questão particular que a pessoa tem, e alguém está tá esclarece, de acordo com regras, quais é que melhores alternativas que existem para resolver aquela questão. Então, aquele que é o objetivo. Nton, djenti, sima nhos sa ta odja, live é kurtu, nu sa ta tirmina y 1 di janeru Alvarenga ta ben ku tudu kondisons, ku tudu se struturason di enpreza, na undi ki e ta kumesa ta ben traze-nu mesmu más pur dentu di se enpreza, di se sirvisu spesifikamenti ki e ta faze dje, ki e ta resebe y se kontaktu através di email, WhatsApp, númeru di tilifoni normal pamodi el ta el ta fla na undi ki el ta rizidi ma óras ki el ta fla na undi ki el ta rizidi é ku algen ki el ta pâpia porque bu ten asesu a internet bu ka ten bu ka meste viaja pa bai na undi el sta el ta faze video call ten zoom ten tudu manera na undi ki bu ta sta na bu kaza diskansadu di bu vida porque nu tene un algen ki sta ta ben dizenpenhadu un funson i até Alvarenga pode leba-nu pa u ki nu fala mi ku el, pa otus advogadus e até konselhau, porque kada advogadu na Merka, advogadu di imigrason nunka ka ta bai na prublema di, pur izenplu, di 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 karu, di xoki di karu. Kada advogadu e formadu spesifikamenti na se ária jurídika ô di kriminalidadi. Nton, Alvarenga ta pode fala-nu na kel ki e ka pode faze, ki kenha ki ta inkumen, kenha ki ta rekumenda-u, e ta entra en kontaktu ku el, purki e tene un enpreza ki e sa ta ben munta, ki pode dizenpenha várius funsons i kes tormentu ki nu ten, i perda di dinheru i tenpu. i prublema ka ta rezolve, kel-li ten ki kaba. Porque nos nu ta vive na Merka i na Europa, tudu koiza li é, é, é na korrida. Nton, já nu ka ten ki kansa kabesa. Nu ta pô-l na kel enpreza, kel enpreza, kel-li ki é se sirvisu. Alvarenga, kual é, kuzê ku krê dexa povu ku bu. Ok, não, pa despidi, N ta agradese bu kontaktu, bu konvite pa bu programa oji, pa N fala ku pesoas. N ta aproveta pa eh, fala ku dipôs N ta envia kontaktu di meu Amândio ki Dias, Amândio Dias, bu ta lê live, bu ta entra kontaktu ku es, bu ta é pasa di Amândio Isa, Isa tanbê Alvarenga ki pidi si nha kontaktu, N ta dipôs N ta eh, entra em kontaktu ku es. Aliás, N ta dexa na final di na final di live eh, un kontaktu e ki pessoas ki kizer kontakta-m eh, perfeitamenti pode kontakta-m. É isso que eh, Nton, que é possibilidade de contacto. N ta agradeceu eh, e N ta cumprimenta tudo pessoas que acompanham. bu sa ta skre i modi ki bu ta dexa na fin di live si live sa ta termina? Skreve, ba ta skreve. Gente, xa-m fala ku nhos, ba ta skreve ku kalma, N N Uhum. fitxa live. Ok. Gente, nhos obi li. Imigranti sta perdidu. Ka só perdidu en termu di distánsia, ma perdidu en tem, en termus di bens, di direitus, di kazus ki pode ser resolvidu asi. Purki anos é ka advogadu, anos nu ka ta ntende Konstituison kabuverdianu, nu ka ta ntende prosidimentu di tribunal. I sta txeu advogadus na Kabu Verdi ki ta tra proveitu di nos insufisiensia o di konhisimentu, e ta toma-u dinheru, e ta fika ta toma-u dinheru, e ta da-u más tormentu. Txeu advogadu ta da-u más tormentu di ki prubléma ki bu tene pa el ba rizolve-u. Óra ki bu ben odja, tudu dinheru ki bu gasta kel prubléma vira más txeu pamodi bu ka tinha bu ka tinha kel gastu antis. I, i bu ta perde kazu, ka ta rizolve i bu ta perde dinheru di paga advogadu. Abo dja bu ta Kabu Verdi ku stress, bu ka ta bu ta durmi ku stress. Ali kontaktu di Alvarenga ali, gente. Ali se kontaktu li. Nhos panha kel kontaktu di Alvarenga ki é muito importante. Nhos panha kel kontaktu di Alvarenga ki N poi li, é muito importante. Por kauza dja sta na ora di nu fika ta txora a nos soluson dentru di Sividiaspra, ki é un enpreza ki sa ta sai di Alvarenga. É ka enpreza di Sividiaspra, é enpreza di Alvarenga ki sta ta sai dentru di Sividiaspra, é ka di Sividiaspra. Purki Alvarenga é un aprizentador di maior kanal di diáspura, ki é Sividiaspra, ki ta trabadja pa union entri povu ki sta na Kabu Verdi, famílias i kel ki sta na stranjeru. Tudu dia nu ta sta li ten vensimentu. Nton, djentis, nu ta agradese nhos prezensa. Muitu bo noiti, muitu bo tardi, kada un di nhos. Nhos konpartilha, nhos, purki dia 1 di janeru nu ta faze aprizentason di enpreza di Alvarenga, nomi inda e ka ta fla pamodi e tene-l na, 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 na projetu, é un surpreza ki nhos ta ben fika super diskansadu. Kel dia pa tudu algen korta bolu ku keju. Ku sumu, ku xá, ken ki ta bebe vinhu, bebe se vinhu, nhos xinta, nhos ben odja, pamodi já dja nu tene un, nu, nu ta kumesa insentiva otus advogadus tanbe na diáspora pa faze, ki ta da rostu, pamodi nu ka kre pa ben ten prubléma li, pamodi ta ben tudu pa live. Agora N ta garanti nhos, si Alvarenga toma un kazu, N ta fitxa live ku kel-li, si Alvarenga toma un kazu, Ke ka resolvi kazu ke kumeu dinheru mi é primeru ki ta ben trazel pa tribunal di povu. Li nu ta poi tudu na klaru. Li ka ten kuza, ten fotu, bu ta traze bu dukumentu, nu ta ben nu ta mostra, nu ta txomal si el é ladron, el é keli, pa mi ki ta responsabiliza pa keli purki diáspora meste respeitu, diáspora meste konfiansa. E Alvarenga, Alvarenga, bu sta na tribunal di povu. Não, então, perfeitamente, perfeitamente. Ok. Te agradeço bastante o, o convite e o estar no programa. Ok, gente. Então, tanto uhum. boa noite, boa noite e um feliz saída de ano. Mano, tá fazer live amanhã, contra amanhã. E depois também, Alvarenga, não tem um live muito bom. Que, que no fim de ano que não tá fazer, que nos convida agora ali, balanço de Cabo Verde 2022. Perfeito. Convite Ok? aceito. Que ele é Convite bom. aceito. Ele é bom, mas não tem que trazer mais alguém. Convite aceito, convite aceito. Maica Tá bom. Lobo, não te convida Maica Lobo para vir para aquele live, não te deixar com o bom. Bom que te fazer programa para Maica Lobo, que é parte de MPD, para vir para live, para vir falar sobre o balanço de 2022 de governo ou de Cabo Verde, administração, para não poder bem fala que tá fica aberto também para quem é Nelo também, que é Nelo, Couto, ou o que for. Djobe bu alguém porque não tem que bem fazer balanço de Cabo Verde 2022. Ok? Então, gente, boa noite, boa tarde. Viva imigrante! Viva imigrante! Viva diáspora! Deus conosco, gente. Thank Ah, you, ok, thank you. obrigado, obrigado. Tchau, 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 tchau.